Алексей Александрович Трофимов тӗпчевҫӗ-искусствовед наци культурине шалтан, ӑш-чикӗнчен тенӗ пек пӗлет. Вӑл чӑваш рунӑ ҫырулӑхӗн авалхи палӑкӗсене пӗрремӗш тупса палӑртнӑ, чӑваш тӗррине ҫыру пек вулама пултарнӑ. Алексей Трофимов 1935 ҫулхи январӗн 28-мӗшӗнче Тутарстанра Аксу районӗнчи Киремет пуҫӗ ятлӑ ялта ҫуралнӑ. Ленинградра Илья Репин ячӗллӗ ӳнер, скульптура тата архитектура институчӗн искусствӑсен теорийӗпе историйӗн факультетӗнче вӗренсе ӑс пухнӑ. 1969 ҫултанпа Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче вӑй хурать. Искусствоведени докторӗ, профессор, хамӑр патра тата ют ҫӗршывра пичетленнӗ 200 ытла наука ӗҫӗн авторӗ. Чылай преми лауреачӗ Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн иккӗмӗш степеньлӗ орден медальне илме тивӗҫ пулнӑ. Кӑҫал вӑл 77 тултарчӗ. Хӑйӗн юратнӑ ӗҫне ҫаплипех пӑрахман-ха. Наци культури ӑнлав тарӑн та анлӑ пӗлтерӗшлӗ. Ӑна ик-виҫ сӑмахпа хуҫса параймӑн. Ҫапах та наци культурин ани-ҫаранӗнче ҫанна тавӑрса ӗҫлекен ҫынран ун ҫинчен мӗнле ыйтмӑн-ха? Паянхи Раҫҫейри наци культури Вырӑс наци культури мӗнле аталанни паллӑ-ҫке-ха вӑл. Калӑпӑр ытти халӑхсен те, калӑпӑр чӑваш, тутар, мордва, удмурт тата тата ытти ытти халӑхсен те паянхи пӗр пӗтӗмле ӑнлану пур. Культурӑна аталантарасси, наци культурине аталантарасси. Вара ҫав тӳперен, ҫав шайран пӑхсассӑн хамӑрӑн пирӗн чӑваш культурине, чӑваш наци культурине илсессӗн Ман шухӑшпа вӑл аталанать паян. Ӑна халь калама йывӑр тесе шутлатӑп эпӗ. Лайӑх аталанать-и вӑл, начар аталанать-и. Эп пачах та саманана вӑрҫас килмест ман, вӑхӑта та вӑрҫас килмест. Мӗншӗн тесен пирӗн самана вӑл пирӗн вӑхӑт. Ҫавӑнпа та ун ҫинчен калаҫнӑ чухне асӑрханса калаҫмалла. Вӑл хамӑрӑн пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ, хамӑрӑн чун-хавалпа, шалти туйӑмпа ҫыхӑннӑ. Эпир мӗн тума пултаратпӑр-ши паян, калӑпӑр, наци культурине аталантарас тесе. Ну ҫав ыйтӑва никам та ҫавӑн евӗр те лартмасть тесе шутлатӑп. Эпӗ нихҫан та ун пек ыйту лартса хамӑн ума ун пек ӗҫлемен. Мӗншӗн тесен вӑл пӗр енчен ҫав хӑй ӑнланӑвӗ пур, наци культури текенни. Анчах та ҫырнӑ, ҫырнӑ чухне, ӗҫленӗ чухне, ӳкернӗ чухне кӑмӑл-туйӑмпа, шухӑшпа унта ун ҫинчен шухӑшламастӑн. Е ун ҫинчен мансах каятӑн. Сан умӑнта тӗп ыйту вӑл наука, искусство, культура, халӑхӑмӑр кам мӗнле тытма пӗлет, мӗнрен аталанса килет вӑл, ӑҫта ҫитнӗ паянхи кунра, калӑпӑр, искусствӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ енӗсем. Паянхи вӑхӑтра, калӑпӑр, наци культури тесессӗн, ман шухӑшпа, эпӗ тӗрӗс калап-и, тӗрӗс калаймастӑп-и, хальхи вӑхӑтра ҫак ыйтура наци культуринче ман шухӑшпа вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ художниксем. Выставка хыҫҫӑн выставка туни ҫеҫ мар, картинсем, шухӑшлав картинсем. Калӑпӑр, ак ҫак самана улшӑннӑ хыҫҫӑн, ҫак самана пуҫланса кайсассӑн наци культурине аталансан аталантаракан художниксем ултӑ ҫын, ултӑ художник Эп вӗсене тӗпчерӗм, каҫарма тархасшӑн. Ӑнланатӑп, мӗнле кӗтсе илчӗҫ паянхи куна, мӗнле ӑсатса ярасшӑн пулчӗҫ е ӑсатасшӑн мар паянхи куна та ҫав иртнӗ самана культурине унсӑрӑн паянхи ҫӗнӗ культура тума калама май та ҫук, ӑна тума май та ҫук тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пирӗн иртнӗ вӑхӑтра, калӑпӑр, совет самани вӑхӑтӗнче калама ҫук пысӑк ӳсӗмсем пулнӑ, пысӑк утӑмсем пулнӑ. Ҫав утӑмсем, ҫав ӳсӗмсем аваллӑхра та аваллӑхри культура ҫине таянса тӑнӑ. Наци пуличченхи вӑхӑтри халӑхӑмӑр культури ҫине аталанса тӑнӑ пулнӑ. Вара кайран наци, ну, вунтӑххӑмӗш ӗмӗр капла пӗр пӗтӗмлетсессӗн наци культури пуҫланса каять, тапранса каять. Вара вӑл Яковлев вӑхӑтӗнче Константин Васильевич тата ытти чаплӑ поэтсем, Павлов композиторсем вӑхӑтӗнче вӑл ҫӳле ҫӗкленет, вара вӑл чӑнах та наци культури пулса тӑрать. Ман кунта, Алексей Александрович, темиҫе ыйту ҫуралчӗ халь сире итленӗ май. Ну, калӑпӑр, художниксем, ӳнерҫӗсем наци культурин чылай управҫисем пулнине ӑнланмалла пуль пӗр енчен, мӗншӗн тесессӗн вӗсене патшалӑх май панӑ тейӗпӗр. Пирӗн кунта ӳнер училищи пур, аслӑ вӗренӳ заведенийӗ пур. Апла пулсассӑн ӳнерҫӗсен ӑҫта та пулин ӗҫлемелле вӗт-ха. Кунтах пурӑнаҫ тӗк кунтах вӑл вӗренӳ заведенийӗ пур пулсассӑн вӗсем хамӑр халӑхшӑн ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Тепӗр ыйту. Эсир калар сирӗн тӗллевӗр, тӗрӗсех ӑнлантӑм пулсассӑн, сирӗн тӗллевӗр наци культурине тӗпченӗ чухне ҫӳлтен пӑхса хаклама ҫав культурӑна. Ку ыйту ҫине эпӗ куҫпа, уҫӑ куҫпа пӑхас килет ман, уҫӑ кӑмӑлтан, уҫӑ чӗререн калас килет. Паянхи кун калӑпӑр танлаштару пырать-ҫке, танлаштару пырать. Паянхи кун художник илсессӗн вӑл картинне ҫырать, анчах та вӑл картинне сутӑн илекен пирӗн ҫынсем ҫук. Ҫав картинсене сутӑн илме калӑпӑр Третьяков евӗрлӗ ҫынсем, ун пеккисем пачах та ҫук темелле. Хальлӗхе пирӗн ҫав вӑйпа, кӑмӑлпа, туйӑмпа тунӑ галерея ҫук, музей ҫук. Уйрӑм ҫынсем хӑйсем валли сутӑн илни ҫавах та вӑл ҫав хатӗр сахал. Леш калӑпӑр сутӑн илекен ҫын хӑйӗнне мӗн кӑмӑлне килет, ҫавна сутӑн илет. Килне калӑпӑр хӑйӗн пӳлӗмне ҫакса хума. Третьяковӑн та ҫавӑн пекех пуҫланнӑ вӗт-ха малтан. Третьяков вӑл унӑн ӑсӗ урӑхла пулнӑ, вӑл хӑрушла ӑслӑ ҫын пулнӑ. Хальлӗхе пирӗн, хальлӗхе пирӗн паянхи пуянсем хӑйсем хӑйсен пуянлӑхӗпе киленсе ӗлкӗреймен пуль-ха. Тен, кайран ҫав хӑйсем ҫав пуянлӑхпа киленсе пӗтсессӗн тейӗпӗр, ытларах шухӑшлама тытӑнаҫҫӗ. Третьяковӑн та вӑл малтан вӗт-ха мул пуҫтарасси пулнӑ тейӗпӗр. Тен, кайран вара чун ҫинчен шухӑшлама пуҫлаҫҫӗ. Халь те вӗт-ха тӗрӗссипе каласан пирӗн ӳнерҫӗсем каланӑ тӑрӑх, чӑнах та Праски тебе нумай пулмасть тӗл пулса калаҫнӑччӗ кун пирки. Пирӗн Чӑвашра эп ӳкерекен картинӑсене илекен чӑнах та ҫуккӑ тет. Сутма тивет илекенсем ӗнтӗ ун урӑх ҫӗршывсенчен е вырӑс ҫыннисем тейӗпӗр, хамӑр халӑх ҫынни, хамӑр халӑх ҫинчен каласа панӑ картинӑсене. Сутӑн лешӗн мар. Пирӗн паллах ӗнтӗ кунта укҫи-тенки ҫитмен те пӗр япала пур. А тепринчен пуянӗсем те пур вӗт-ха хальхи вӑхӑтра. Паянхи пурнӑҫпа калаҫнӑ чухне хӑть темӗнле пулсассӑн тепӗр тепӗр чухне пурте пӗр пек ӑнланаймастпӑр. Калӑпӑр, картинсем пирки. Картинсем мӗншӗн илмеҫҫӗ? Кунта укҫа-тенкӗ ҫеҫ мар ӗнтӗ. Ӑнлану кирлӗ. Мӗн вӑл искусство, мӗн вӑл картина, кам вӑл ҫыраканни. Ҫав ӑнлану пулсассӑн, ҫавӑн евӗрлӗ ӑнлану пулсассӑн, калӑп Третьяков пек, ҫынни тупӑнма пулӗччӗ, тупӑннӑ пулӗччӗ. Ман шухӑшпа, пурнӑҫ халь аталанса пыракан пурнӑҫ ҫавӑн евӗрлӗ аталанса пырать пулсассӑн, хӑть темӗн те каласассӑн та, калӑпӑр, патшалӑх художниксене пурӑнма, ӳкерме, вӗсен пултарулӑхне аталантарма пулӑшу парса пырсассӑн. Халь художник ҫырать, музей ӑна сутӑн илеймест. Е сутӑн илсессӗн те кӑшкӑна, кӑшкӑна кӑна, нумай мар. А пирӗн художниксем нумай-ҫке вӗсем. Вӗсен хушшинче талантлисем те пур. Талантсем пур тесе пурне те каласшӑн мар. Унта художниксем пур. Анчах та вӗсен ӗҫӗсене те сутӑн илсе кам-тӑр киленме чӑнах та вӑл Праски Витти калашле вӑл сӑмахсем тӗрӗс те шутлатӑп. Ним тума та ҫук. Вӑхӑчӗ ҫавӑн пек пуль. Ман шухӑшпа пурнӑҫ аталанса пырса йӗркеленме тивӗҫ. Пуян ҫын хӑйӗн пуянлӑхне ӑнланса илсессӗн, мӗнре вӑл пуянлӑх? Пуян укҫа мар-ҫке кӑна, пурте пӗлетпӗр эпир. Но анчах та хӑш-пӗрисем, ну, капла илсессӗн пирӗн республикӑра, хамӑр республикӑра пысӑк пуянлӑх, пуянлӑх тытса тӑракан пуянсем ман укҫа ҫук тесе шутлатӑп. Ну, пур пуль ӗнтӗ. Ну, пуян вӑл паян пуян та вӑл, ыран пуян мар. Вӑл хӑраса пурӑнать вӑл. Мӗн те пурӑнмалла, мӗн те ӗҫлемелле. Унан карчин те вӑл илес тесессӗн калӑпӑр ӑна. Те илмелле, те илмелле мар. Ну, хакне те пӗлсе пӗтереймеҫҫӗ. Темиҫе ӗмӗртен кирлӗ пулма пултарать-и вӑл? Ҫитес ӑрӑвӗсене парса хӑварма пултарать-и ӑна вӑл е ҫук? Пуянлӑх укҫара мар, чунра. Мӗнле тӗрӗс сӑмахсем. Паян пурте укҫашӑн ҫуннӑ саманара эпир тен йӑлтах ӑнлансах та пӗтерейместпӗр пуль ҫак сӑмахсене. Анчах та пурӑннӑҫемӗн ҫак сӑмахсен чӑнлӑхӗ чӑннипех те ҫиеле тухӗ. Вот пирӗн архитектор, хӑватлӑ архитектор, вот Петр Егорович Егоров, вӑл пӗччен пулнӑ-ҫке вӑл вӑхӑтра, вунсаккӑмӗш ӗмӗр варринче. Ҫавӑнпа та вӑл пулни паянхи куна пире илемлетет, вӑй парать, но анчах та вӑл вӑхӑтра, калӑпӑр, халӑх патне ҫитсе пӗтермен-ҫке халӗ вӑл. Пирӗн ялта Петр Егоров пулни пулманни никам та пӗлмен. Ӑна кайран уҫмалла пулнӑ. Вӑл чӑваш иккен, ҫапла, ҫапла, ҫапла тесе. Вара кайран вӑл пирӗн культурӑна пуянлатма пуҫлать, тытӑнать, калать Петр Егор. Ун пек тӗслӗхсем нумай тесем, ытти халӑхсен те пур, пирӗн те пур вӑл. Вот. Бичурин пирки те ҫавнах каламалла. Калӑпӑр, унӑн пуянлӑхӗ Бичурин, вӑл тӗнче пуянлӑхӗ, тӗнче культури, мӗнпур халӑхӑн темелле. Но вот пирӗн пата ҫитиччен кирлӗ, вӑхӑт кирлӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн пата ҫитсе, пирӗн культурӑна кӗрсе кайса пур пуҫӗпе, калӑпӑр, чунӗпе, юнӗпе, хӑйӗн ӗҫӗсемпе ӑна халь те тӗпчеме илсе нумай Бичурина калӑпӑр, вӑл пирӗн пуянлӑх, вӑл наци пуянлӑхӗ. Вот, паллах ӗнтӗ, вӑл малашне те вӑл уҫӑлса пыраҫҫӗ ҫав пысӑк ҫынсем. Вара вӗсем халӑх пуянлӑхӗ пулса тӑрса хамӑрӑн ӑрӑва, хамӑр нацине аталантарса пырса, ӑна вӑй парса пыраҫҫӗ, унтан ӑна пуянлатса пыраҫҫӗ. Ҫав пур. Вӑл ҫак вӑл наци культури. Тӗрӗсех, тӗрӗсех, Алексей Александрович. Астӑвап хам мӗнле хӑпартланнине пӗрре Эстонире Пярну хулинчи пек астӑвап. Унта Петр Егоров чиркӗве вӑл тунӑ чиркӳ пур. Санкт-Петербургра пулсан, паллах, ҫуллахи сад картине курса та тен кашни чӑвашах ӑнланмасть ӑна Петр Егоров тунине. Эпир хамӑр ҫав япаласене пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хӑть ҫынна каласа пырсассӑн тейӗпӗр ӗнтӗ хамӑр таврари ҫынсене те пӗлӗве кӑштах анлатма пултаратпӑр ҫапла вӗт. А тепӗр тесен Бичурин ҫинчен каласан Тепӗр вӑрттӑнлӑх пӗлеймесӗр ҫак институт хӑвӑр ӗҫлекен институт умӗнче лартнӑ палӑкӑн архитекторӗ эсир иккен. Ҫук, кунта пӗр япала пур, аплах мар, тӗрӗсех мар пулмалла. Унта эпир иккен. Людвиг Тихонов пур пирӗн, лайӑх скульптор. А пьедестальне, аялти пайне эпӗ тунӑ. Эпӗ иккӗн унта. Пӗри архитекторӗ, скульпторӗ Тихонов, архитектор эпӗ. Ну, ӑнланмалла. Пурпӗрех идея шайӗнче ӗҫлекенне эсир. Вара, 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 вара. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта заливра ларакан Нагорнов скульптор тунӑ анне скульптурине те каллех эсир каллех хутшӑннӑ вӑл ӗҫе ҫапла вӗт. Апла пулсассӑн эсир хӑвӑрах ҫӗнӗ палӑксем хӑваратӑр тейӗпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пысӑк тав сире, Алексей Александрович, вӑл тӗлӗшпе. Анчах унсӑр пуҫне эсир тата авалхи палӑксене вӗт нумай тӗпченӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Ленинградран кунта куҫса килсессӗн эпӗ скульптура тӗпчеме пуҫларӑм. Мана скульпторсемех хӑйсемех, хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, чӑвашсен скульптура пулман теҫҫӗ. Мана кӑна ун чухне тӗлӗнтерчӗ, хурлантарчӗ. Мӗнле вара вӑл чӑвашсен скульптура пулман? Калӑпӑр, паянхи вӑхӑтра Тутар Республикинче, Ульяновск облаҫӗнче, Саратов, Самар облаҫӗсенче, Пушкӑртра тӗне кӗмен чӑвашсем нумай пурӑнаҫҫӗ. Вот вӗсем паянхи кун та хӑйсен тӗнне тытса пыраҫҫӗ. Вӗсем ҫын хӑйӗн пурнӑҫӗнчен уйрӑлнӑ чухне, урӑх тӗнчене куҫса кайнӑ чухне салам калакӗ лартаҫҫӗ. Ӑна кайран палӑк лартаҫҫӗ кӗркунне. Ҫав палӑксем ҫине ӗлӗк-авал рунӑ саспаллисемпе ҫырнӑ мӗн хӑйсен ҫырулӑхӗ пулнӑ. Вӑл хальхи вӑхӑтра тӗслӗхсем нумай, палӑксем нумай. Кӗркунне, иртнӗ кӗркунне пире Угаслов Николай Федорович тӗпчеме хушрӗ хӑйӗн тӑрӑхӗнчи, хӑй ҫуралса ӳснӗ вырӑнсенчи археологи палӑкӗсене. Эпир кунта пирӗнпе ӗҫлекен кунта Евгений Петрович Михайлов пур. Ҫавӑнпа иккӗн карӑмӑр вӗсем патне, хула ҫырмине. Тутар Республикинче хула ҫырми унӑн ялӗ ҫавӑн ятлӑ. Ҫав хула ҫырминчен икӗ ҫухрӑм леш енче, ҫырма леш енче ҫав городище хули пур, хулашӗ пур. Ҫавӑнта вара унта чавма юрамасть. Ҫумӑр ҫуса кайнӑ та кӗркунне кӑшкӑна кӑна мӗн пек ӗнтӗ йӗперех те эпир шырама пуҫларӑмӑр чӳлмек катӑкӗсем. Унта мӗн кӑна ҫук унта. Шуртет те, чӳлмек катӑкӗ, кӗленче татӑкӗсем, унтан мӗн тимӗр, вот. Унтан тем те, тем те, тем те пур унта. Ҫавсене пуҫтартӑмӑр, вӑл пирӗн таҫта ултҫӗр мӗне япала енне пухӑнчӗ. Киле килсессӗн ҫурӑм лайӑх кӑна эпӗ темиҫе хут. Унна вара тӗлӗнсе карӑм. Пӗр пысӑк мар чӳлмек катӑкӗ ҫинче пилӗк рун саспалли. Маншӑн ун пек телей эпӗ курман пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен леш ытти япаласене курнӑ та эпӗ. Калӑпӑр, Тутар Республикинче масар ҫинче мӗн Ухинкел масар ҫинче палӑксем пурччӗ. Пӗр палӑкне пӗр вырӑнти влаҫсем ирӗк панипе илсе килтӗмӗр те вырнаҫтартӑмӑр кунта пирӗн чӑваш музейӗнче, кунта наци музейӗнче хальхи вӑхӑтра вӑл. Ку маншӑн тӗлӗнсе каймалли мӗн мӗн пулчӗ ӗнтӗ. Хӑйне евӗрлӗ пуянлӑх тесе. Ку чӑн-чӑн пуянлӑх вӑл, наци пуянлӑх тесе шутлатӑп ӑна. Вот вара ҫав кӗнеке пӗр ҫав кайран кӗнекене вырнаҫтартӑм. Мӗнпе иккӗн пӗрле ҫыртӑмӑр кӗнекене Порфирий Васильевичпа Афанасьевпа ҫавӑнта мӗн пур рунӑ саспаллипе ҫырнӑ. Анчах та чӳлмек катӑкӗ мар, кун пек ӑнланупа мӗн савӑт-сапа катӑкӗ мар, а темле хӑйӗн евӗрлӗ мӗнсем пулнӑ пулмалла. Таблеткӑсем темскерсем ҫавсем ҫине ҫырнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл авӑнчӑк мар, кукӑр мар, тӳрӗ каять вӑл. А ҫырма та ҫырнӑ, мӗнле мӗн малтан ҫавна ӗнтӗ тӑмран тусассӑн. Ну, ун чухне хут пулманнине кура тейӗпӗр ара. Тӑмран тусассӑн ҫавна мӗнпе те тимӗр катӑкӗпе, татӑкӗпе е йывӑҫ татӑкӗпе ҫырнӑ пулнӑ. Кайран вара кӑмакана хурса ӑна хӗртнӗ. Вӑл вара ун паллӑ вӑл ҫав мӗнле мӗн тунӑ те, мӗнле ҫырни те, мӗн тунӑ те. Вӑл юлашки вӑхӑтра тупнӑ чи пысӑк палӑксенчен пӗри тесе шутлатӑп. Рунӑ ҫырнипе ҫырнӑ палӑксенчен Эсир унта мӗн ҫырнине вулама пултарайрӑр-и? Халь ун патне ҫитеймерӗм, мӗншӗн тесен кӗнекине кӑлармаллаччӗ вӑхӑтӗнче. Кӗнекине вӑхӑтӗнче кӑлартӑмӑр. Ну, вӑхӑт ҫитерсе ун патне ҫитмелле. Ун пек мӗнсем тӗслӗхсем унта та пур. Калӑпӑр, хӗрача хӑйӗн кӑкӑр умне ҫакса ҫӳрекен илемлӗ мӗн эрешсен мӗнӗнче тата мӗнсем пур. Ҫавӑн евӗрлӗ палӑксем икӗ палӑк ман халь хам мӗнче кунта ӗҫре сӗтелӗнче выртаҫҫӗ. Ун патне вӑхӑт ҫитмен халӗ. Калӑр-ха тархасшӑн, вӑл вара чӑвашсенех пырса тивекен япала-и? Ку Тен, унта урӑх халӑх пурӑннӑ тейӗпӗр. Калӑпӑр, мӗнри хулашра тупни, иртнӗ ҫулхине кӗркунне хулашра тупни. Вӑл сӑвар-пӑлхарсен. Но сӑвар-пӑлхарсен паян уҫҫӑн калаҫҫӗ ӑна, чӗлхи чӑваш чӗлхи пулнӑ-ҫке халь. Ҫавӑнпа та унта ҫырма та эп шухӑшлатӑп, чӑвашла ҫырӑн тесе шухӑшлатӑп. Мӗншӗн тесен ҫав Ухинкеле тупнӑ палӑк ҫинче вунсаккӑмӗш ӗмӗрте ҫырнӑ рун сасӑлӗпе вунтаккӑмӗш ӗмӗр варринчен те пулать вӑл. Унта вӑл чӑвашла вуланать, хитре, илемлӗ, мӗн чӑн-чӑн рунӑ системине пӑхӑнса тӑрса ҫырни ҫырулӑх вӑл. Вӑл чӑваш. Паллах, ку вот паҫӑр калаҫма пуҫларӑмӑр тепӗр. Нумай япалана эпир лайӑх тӗпчемен халӗ. Вот ҫав япаласене пурне те тӗпчесе, калӑпӑр, вырӑнне лартсассӑн, ҫырсассӑн, вулакан патне, куракан патне паянхи пурӑнакан ҫак пурнӑҫа тӳссе тавӑнса пурӑнакан ҫын патне ҫитерсессӗн вӑл каланӑ пултӑрччӗ. Чӑвашсен ҫавӑн пек мухтавлӑ, кирлӗ авалтан килекен ҫыру пулнӑ иккен. Апла пулсан ҫав ҫын пуянланать. Вӑл ҫын паянхи наци ҫынни вӑл. Вӑл наци культурине малалла, малалла, малалла аталантарса пырса мӗнне пӗлет. Пичурин пирки те, архитектор Егоров пирки те нумайрах та нумайрах пӗлсе пыратпӑр. Тата рунӑ ҫырулӑхӗ пирки те ҫавӑн пекех тесе шутлатӑп эпӗ. Унтан чӑваш тӗнӗ пирки те ҫавах вӑл. Чӑваш тӗнӗ халь вот пӗр сӑмах пур. Ӑна вырӑсла калаҫҫӗ, язычество теҫҫӗ. Теприсем калаҫҫӗ чӑвашла куҫарса халӑх тӗнӗ тесе. Анчах та-ҫке вот Зороастризм. Зороастризм. Вот зороастризм вот ҫавах та вӑл язычество мар вӑл. Язычествӑран нумай ҫӳле хӑпарса кайнӑ тӗн пулнӑ вӑл. А ҫав тӗне ман шухӑшпа ӑна уйрӑмӑн май пулсассӑн, вӑхӑт ҫитсессӗн уйрӑммӑн калӑпӑр, каласа парсан вырӑнлӑрах пулнӑ пулӗччӗ. Халь унччен малалла шала кӗрсе кайса калаҫасшӑнах мар. Кӗнеке тухнӑ, палӑкӗсем нумай. Вот калӑпӑр, кунта Тикешре тупнӑ мӗнсенче вӑл йӑлтах Федор Давыдов виҫӗ ҫул тӗпчет. 57, 58, 59 ҫулсенче иртнӗ ӗмӗрте, ҫирӗммӗш ӗмӗр тесе каласшӑн ӗнтӗ. Вӑл вут ҫурчӗ тупнӑ, вут кӑмаки тупнӑ тата ытти те ытти те вутпа ҫыхӑннӑ япаласем тата ҫав зороастризм тӗнӗпе ҫыхӑннӑ. Унта тем те пур унта. Хамӑр халӑхӑмӑра хурласа ӳпкелес йӑла пур пирӗн. Пӗр енчен ку лайӑх та пулӗ, мӗншӗн тесен ҫитменлӗхсене курса, пӗлсе, асӑрхаса тӑни кирлех. Анчах та чӑваш халӑхӗ, хамӑр халӑх, хамӑр чӗлхе, хамӑр культура пӗтӗм тӗнче культурин пӗр пайӗ пулни, ӑна хӑйне евӗр пуянлатса тӑни ҫинчен те манас марччӗ. Алексей Александрович Трофимов пек ҫынсем пире ҫакна мантарас мар тесе ӗмӗрӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Талпӑнаттӑмччӗ эпӗ. Чӑвашсен хитре сӑмахӗ пур талпӑнни. Юр ҫӑвать-и, ҫумӑр ҫӑвать-и, аслати авӑтать-и, кӗмсӗртетсе вут ҫӑвать-и, талпӑнать ҫын. Хӑйӗн наци патне, хӑйӗн халӑхӗ патне талпӑнать. Эп урӑх ҫӗрте ҫуралнӑ. Ҫавӑнпа та маншӑн ун чухне ак ҫакӑнта пурӑнакан халӑх, ку ҫӗршыв, чӑваш ҫӗршывӗ, ку чӑваш халӑхӗ, ку чӑваш нацийӗ ҫак халӑх патне, ҫак наци патне, ҫак ҫӗршыв патне талпӑнас килетчӗ. Эп Германинче ултӑ ҫул пурӑнтӑм. Ултӑ ҫул Ленинградра вӗрентӗм, академинче. Лере ӗҫнӗ, лере ӳснӗ, мана ҫуратнӑ атте-анне, атте, атте, анне, атте ҫухалнӑ вӑрҫӑра, аннен, тӑвансен палӑкӗсем унта халь. Эп кунта килнӗ. Халь шухӑшлатӑп, танлаштарса пӑхатӑп. Пӗринчен илсессӗн калама, ассӑн сывламасӑр калама мӗншӗн йывӑр, мӗншӗн тесен эп хамӑн патра пурӑнатӑп. Хамӑн ҫӗршывра мана кунта кӗтсе илнӗ, ӗҫлеттереҫҫӗ, саваҫҫӗ, кӑмӑллаҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Ну, юратмансен те пур, ӗҫ унта ӗҫ мар вӑл. Кунта ӗҫлекен ҫынсем вӗсем пуян шухӑшӗпе, чунӗпе, кӑмӑлӗпе паянхи куна аталантаракан наци культурине аталанакансем вӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Эп вӗсенчен хама вот таҫта уйрӑлса мӗн туса каласшӑн мар, вӗсемпе пӗрле тесе шутлатӑп. Вӗсем ман юлташсем, ман вӗсем туссем, тӑвансем. Пур енчен илсессӗн аталану калӑпӑр, театр, кино, сӑвӑ, литература калӑпӑр, уйрӑм илсен проза, искусство, искусствоведени, музыка тата ытти каларӑм ӗнтӗ. Ҫав туйӑм, чун тени, чӗлхене парӑнса пурӑнни итле тархасшӑн. Ҫав япала пур. Эпӗ хурласшӑн мар никама та. Мӗнре Хусанта нумай пулмасть пирӗн чӑваш обществи мӗн автономи ирттерчӗ хӑйне евӗрлӗ пухса 21 шкултан лайӑх вӗренекенсем пычӗҫ. Ӑна Яков ирттерчӗ. Пире чӗнсе илнӗччӗ. А ман мӗн, кам чӑваш чӗлхине лайӑх пӗлет, кам унпа калаҫать, Ҫавӑн евӗрлӗ паян кунта хамӑр патра калӑпӑр ҫавӑн евӗрлӗ конференци мар вӑл. Уявсем ирттересен ҫав те лайӑх пулӗччӗ вӑл. Тӗлӗнсе каймалла. Уявдамал ӑмӑрту, ӑмӑртуллӑ пулсассӑн вӑл шӑпах туртӑнма хистекен япала вӗт. Вара, вара, вара. Паянхи пурнӑҫра лайӑх енсем пуҫне начар япаласем нумай ӗнтӗ. Вӗсен тӳрлетсе пӗтерме халь пирӗн май та ҫук, йӗрке те ҫук. Ҫавӑнпа та ҫавсене тӳрлетсе пӗтерес тесессӗн, ман шухӑшпа, Третьяков килсессӗн пирӗн пурнӑҫа галерея пулать. Галерея пулӗ-ха, Алексей Александрович, анчах та унта киленме килекен ҫыннисем, пыракан ҫыннисем камсем пулӗҫ? Вӗсен чунӗсем пушӑ пулсассӑн кирлех-и вӑл галерея пуласлӑхра? Ҫав иккӗлентерет мана. Ӑнлантӑм эп сире пысӑк тав. Ну, ҫав вӑхӑтра ҫав аталану, ҫав вӑхӑт ман шухӑшпа ҫитме тивӗҫ. Эпӗ тахҫанах кала пуҫларӑм. Кун пек пулма пултараймасть. Пурнӑҫ аталанӑвӗнче, тӗнче аталанӑвӗнче тепӗр ренессанс пулмаллах. Пӗр ренессанс пулнӑ, Европӑра вӑл саланнӑ, сарӑлнӑ. Ренессанс ҫав Европа ренессансӑр пуҫне ытти ҫӗршывсенче те пулнӑ. Ҫӗнӗ чӗрӗлӳ? Ҫӗнӗ чӗрӗлӳ. Ҫав пулма тивӗҫ. Анчах та тӑхӑрвуннӑмӗш ҫултан пуҫласа паян куна ҫитиччен пӗр шутласассӑн нумай вӑл. 20 ҫул ытла калӑпӑр унта. Тепӗр шутласассӑн, тепӗр енчен шутласассӑн историшӗн 20 ҫул нимӗн те мар вӑл. Тумлам та мар вӑл. Ҫур тумлам та мар. Тумламӗ те те ҫурӑ, те ҫутӑ тумлам, те куҫҫуль тумламӗ, те, калӑпӑр, урӑх япала тумламӗ, асӑну тумламӗ-ши вӑл, е, калӑпӑр, пурнӑҫсан малашлӑхри лайӑх пурнӑҫшӑн шухӑшласа, тӑрӑшса ӗҫленӗ чухне тухакан куҫҫуль тумламӗ вӑл. Вот. Пулма тивӗҫ тесе шутлатӑп. Тӗнчи чӑвашсем мӗнле калаҫҫӗ? Пирӗн чӑвашсем кунта та ҫавӑн пек калаҫҫӗ. Вӑрҫа ан пултӑрччӗ, пурӑнатпӑр-ха теҫҫӗ. Ҫав япала пур. Анчах та ун пек шухӑшласа ҫеҫ пурӑнма юрамасть. Вӑл тепӗрне сиен тесе шутлатӑп. Ун чухне тепӗр лайӑх енӗ те пур. Тӗнче тикӗс тӑрсассӑн, пӗр патне ҫӳресессӗн, ЮНЕСКО ун пек ан калатӑр тесе пӗр-пӗрне паллашса хамӑр культурӑна кӑтартса, ӑнлантарса пурӑнсассӑн калӑпӑр экономика, социаллӑ пурнӑҫ малалла аталанса пырса ҫӗнӗ ҫулӗ такӑр пулсассӑн ҫав ҫулне тӑваканнисем паянхи правительство ӑнланать, йӗркеленет пулсассӑн, апла майӗпен Раҫҫейре. Ренессанс пулма тивӗҫ. Эпир хамӑр наципе, эпӗ мухтанап халӑхӑмпа, наципе, сирӗнпе мухтанап эпӗ, хамӑрӑн интеллигенципе, хамӑра пире ертсе пыраканнисемпе. Апла пулсассӑн ҫыннисем ҫав ӑнланакансем ҫынсем вӗсем нумайланса пыраҫҫӗ. Вӑл чун пуянӗ. Шалти чунӑн чуна панӑ хӑват вӑл. Ренессансӑн ҫав хӑвачӗ пулма тивӗҫ. Апла пулсассӑн этемлӗх пӗтмелле мар. Этемлӗх пӗр ӑруран куҫса пӗр пулӑмран тепӗр пысӑк ҫитӗнӳсем патне пырса Ренессанс, Ренессанс, Ренессанс пулмалла вӑл. Апла ҫав япала пулмасассӑн эпӗ начар сӑмахсемпе вӗҫлес килмест хамӑн шухӑшӑма. Вӑл вара мӗскер вӑл? Тӗнче. Тӗнче пурӑнать-ҫке халӗ. Хӗвелӗ хӗртет, хӗвелӗ пур, хӗвел тухать. Талантлӑ ҫынсем ҫурӑлса, ҫуралса тӑраҫҫӗ, ҫуралса пыраҫҫӗ. Апла пулсассӑн эпир пурӑнатпӑр. Пирӗн наци ӗмӗр ӑна хурлама кирлӗ мар. Тархасшӑн ҫак сӑмаха каласан ман чӑнах та куҫҫуль тухать. Вӑл ман куҫҫуль эп мӗн туса каласшӑн мар. Ман куҫҫуль ҫеҫ мар пул вӑл. Вӑл халӑх куҫҫулӗ тумламӗ вӑл. Паянхи пурнӑҫӑн тумламӗ. Вӑл тумламра савӑнӑҫ та пур, кӑмӑллӑх та пур, ҫав тумламра сивӗлӗх те пур. Апла пулсассӑн эпӗ пурӑнатпӑр.